Hello, my people. How una dey? Una good evening. Hope say una dey enjoy una sef, my people, my brothers and sisters. Una happy weekend. My brothers and sisters, una see this video. I wan talk about this video wey I just see online. This lady say she married to Ita. First of all, you know say some of our people, I no know, they just marry white people. They no even know the kind of law wey dey the country, wey hold am with the man. They no know anything. Anything they no know. All they know say, "I married to white man," or "I married to Oyibo." Finish, na only that one they know. They no know their left, they no know their right. They no know their right for the country. They no know wetin hold them. They no know wetin suppose wey dem dey do. Like this video now, I will still play am, una will still listen to the video. Because some of our people, because I no know wetin dey do them. If you marry to a white man, the land wey no be your own, you suppose to know your in and out for that country. You suppose to know wetin hold you. In case of scarcity, nobody know wetin go happen tomorrow. Like this woman now, say e married to Oyibo, dem get pikin. So she don divorce. When you divorce, as she dey talk, you know say some people, now know say when you tell some people say you get some problem, then I just say like, you get a frustration dey worry you, or maybe depression dey worry you. Some people, they will think say you dey insult them. They will think say na you na im dey sick, no be him wey you dey talk to, no be him dey sick. It can happen to anybody. As she take dey talk, she get big problem, big one. The way wey she take dey talk, na make me dey talk so. She get big problem. Some people dey, because of say you divorce or you separate, e fit cause to your depression. E fit cause to your, say you come dey frustrate or something like that. You understand? So e still, e may be, or maybe you lose your job, or maybe you work too much. Many things dey cause am. Many things dey cause am, because na make am, na cause am say the brain wey the A get no be B get. And na cause am say we no dey reason the same. No be the way wey you take dey reason, na me take dey reason, na the other one take dey reason. You understand? So there are many ways wey this thing take dey happen to people. Some people now, like the way wey she take talk, she don divorce. More than say, a woman wey don divorce, you dey pass through many things. Because you no just say because that marriage, even though say that marriage na 5 years, na you with the man take dey before, you know, una come divorce. Many things dey wey go come, as I take talk am, wey go affect you. You understand? Many things. E go affect you for, you with am no dey again, and una get children. The way wey una come take, the children take dey see the father, dey see the mother. Maybe na the man, the work wey e dey work, e money no reach like that, the way e go dey give you. You know, many things dey. Then you come dey look for job, maybe you no see, e dey even dey cause am. Many things na im dey cause all this problem. Same person, maybe you come dey frustrate. I no know as I take talk, e come lead to depression. Many things dey cause am. Even problem back home, e still dey cause am. When you carry too much wahala too much, e dey cause am. You go come dey do one kind. Na person go come dey tell you, come say, "Ah, make you suffer o, suffer o." Okay, say dem divorce. When you divorce for abroad, as me still take know, your husband no get right to get your own key wey you with am no dey live for the same house. Once una don divorce, you dey your own, I dey my own. If you wan come see your children, e go first inform you before e go come. E no just come your house like that. E go first inform you. Na their law. Because you with am no get any relationship again. E must tell you say, "I go come so, so, so time." E say the man dey enter e house, e go come dey put something for e food. Na wa sha. Anyway, she need help. Anybody wey still know this lady, make help am, make try to help am. She need to go to hospital. Because even the way wey she take dey talk, you go understand say there is something wrong there. He say the hospital wey dem even carry am go, the husband even know. You know say na so e be now. If you don get problem, especially when e come be say na that person na you suspect say e dey give you the problem. Even though say you just close your eyes, say you see another person, you say na that person wey dey disturb you na you see. Na so e be. He say the husband even know the doctor. He go meet the doctor, you know, something like that. You just dey talk the way wey she take dey talk. E mean say she really need help. No be say she get problem. She get problem. If your husband wan kill her or something like that, no, na something go dey put for your food, make you take go hospital. No. No be something go dey put for your food, make you take go hospital. So many things dey cause all these things. Our people, una know say we black, we dey do that thing. If something no dey do you, no dey go hospital. You no dey go. You go say, "No, I dey okay o. Nothing dey worry me, nothing dey." You suppose to dey go check up. Our people, they no dey go. They no dey go. You go say everything go dey, e go pass. You see oyibo, even though say they dey separate, they just separate. They need to see all this doctor. They need to see a special doctor for them. Tell them wetin they dey pass through, wey go help them. No say we black, we no dey do am. We no dey do am. We no dey do. I don separate, I don separate. That problem just dey inside your brain. If you be person wey dey very strong, you just pass am say nothing dey happen, just pass am like that. But if you no strong for brain, e go affect you. E must affect you. E must affect you. Eh? So all these things, our people, abeg, my brothers and sisters, especially our women, if you marry to a white man, make sure say you know your left and right. Know your left and right. Eh? Make sure say you understand. Not just say, "I marry, I marry." Because all these things come there. You just see say some of our black wey marry oyibo, if with their husband, if they just separate or divorce, your husband will just tell am say, "Lawyer say na so we go do." I go say, "Okay." No be lawyer dey talk wetin una go do. Lawyer na just person wey go present you, talk for where judge dey. Na judge na im dey talk wetin una go, as una do am, as una no do am. Because some people dey believe say na lawyer. They just believe say na lawyer say me I do like this, so I go just do am like this. Lawyer na person like you and me. E go explain to you say we go do am like this, do am like. E go still go meet judge say, "Judge, see as we wan take do am." Na judge go come tell am say, "Okay, I collect, I agree, do am like this." Na judge go still tell am say, "No, I no agree, no do am like this." E go come, na the judge na e go come talk say, "See how I want make e be." Some of our people, they no know these things. They just say they marry oyibo, they marry oyibo. You marry oyibo, you no know your left and right. I dey very sorry for you, because the day wey egbe go gas, the man just know say you no know your left and right. E go too use you, eh? E go too use you because you no know A, you no know B. You just go there, go put ring, finish, enter his house. Na only that one you know. Na only that one. Some of them, they dey many like that. Like this one now. Even the way wey she take dey talk, you know say there is something wrong. She need help. No be say she no need, but no be the one wey she dey talk. Say, because those people wey wan help them now, she dey look them like say na those people na im wan, na dem na im dey pursue am dey go. Eh? Because maybe him husband now, because person, him husband now no fit just say, "I wan do this one, I wan do this one." You understand? Because, but she now, she come put am for her brain say, "This man wan, he wan end my life. Oh, this man wan end my life." Maybe the man dey try to help am. Maybe the man dey try to help am. We don get many, many people dey like, I don even see many video like that. Like one lady wey see say her husband wan collect pikin o. Na problem na dey cause all these things. When they need you to help you, you dey think say na dem dey pursue you, na dem dey pursue you dey go. So make una try, especially if you know say you dey pass through something, try to meet doctor. You need am. Eh? Oyibo dem dey do am for here. If dem get small problem, dem go meet doctor, talk to am. Sometimes you just need to talk to to talk to all this, wetin dem dey call all this, doctor wey you go tell am all your problem, because everything wey dey for inside your brain, you need to tell am. E need to know you more more. Our people, we no dey go. All we know, we carry phone, put am for social media. Make una come help me o, make una come do this one o, make una run come this side o. All this one, dem no dey help. Social media no dey help. If you get problem, depressed, you dey, you need doctor. Na doctor na go fit help you. Doctor, nobody fit help you. Social media, e no go help you. You come use yourself, you come put yourself for, as I take talk am, disgrace. Na only that one. All you need na doctor, because as she dey do this one so, dem go collect the pikin for im hand. Una know na, if you dey for Italy, una know na. Once you don dey misbehave like say your head no correct, dem go collect the pikin. So the best thing, treat yourself before dem go collect that pikin for your hand. Na that one me I see o, because if you know the country wey you dey, you go behave well. You get small problem, because you know say some people now, you tell them say you get problem, you dey do this, go say, "I no dey sick o, I no get problem o, I no get am at all." Even the way wey go take reply to you, you wey dey normal, you go know say this person no dey normal. There is something wrong there. There is something wrong there. So my brothers and sisters, na only short this thing I just want me I talk, because as I just say, I say this lady need, e need doctor, e no need me and you. E no need am. E just need that doctor wey go tell am, dey take, know say sometimes you get too much problem go just full your head before Africa go come put their own join am. Maybe you just dey pass through your marriage wey you just divorce, you come dey look for job, job no dey, Africa come put their own join am, all together go mix together. Your brain go burst. Na im make am, eh? Sometimes Italian dem dey talk, dem dey say if you get problem, say sfogati, sfogati. That is talk am come out, throw away everything, throw away am come out, no keep am inside you. If you keep am for inside, e go burst. The day wey e go burst, your head go come be like person wey dey foreign, you know. Na im be my own opinion. Anything wey dey pass through, go meet doctor. Dem dey there for you. Talk to them. E go explain to you. E go tell you the doctor wey you wan go meet. E go tell am. E go still tell you say go this one, go so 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 place. Make una no dey run. Doctor, dem no dey eat person. You get your own doctor wey you go talk to say, see the problem wey I dey pass through for my house o. My marriage don dey go get as e be o. E go help you. E go through that doctor, e go take you to another doctor wey dey in charge of that problem wey you dey pass through, wey go help you out. Because if you keep am for inside your brain, one day your brain, e go just burst. You go come be like person. We know say abroad na abroad, dem no dey throw away cloth. Na medicine na make dem dey see the medicine wey dey go make am take dey come down, come down. But you need to treat am before e go come reach that medicine, your medicine. You need to treat am. Because as she dey do now, dem fit collect the pikin, dem no give am again because dem say e get mental problem. Na so e be. May I put am on and listen. E don tey when I dey Italy, my people. Make una check this video. Hello, my people. Na me o, I dey Italy o. I be Odebeke o. Make una see me o. E don tey when I dey Italy, my people. Make una check this video for all over the world. Make una see wetin dey happen to me o. Make una come help me, abeg o. I marry Italian mama o. So e wan collect my children. We don divorce. They don abandon me. They don drive me through comot o. A house wey I rent, wey dey near house, e go go there, e get the key, e go come dey poison my food when I dey eat. I come dey sick, my people. Make una listen o. So from there, na now I come go hospital. I no know say e still no doctor wey dey hospital, they still drug me for hospital. Abeg o, make una see as I be before. My head dey hot everywhere. Na all body dey pain me. Hello, my people. Na me o, I dey Italy o. I be Odebeke o. Make una see me o. E don tey when I dey Italy, my people. Make una check this video for all over the world. Make una see wetin dey happen to me o. Make una come help me, abeg o. God bless you, everybody. When you want help, eh? My children, we don So, ya dey no bagala dia, man, very Italy. Drive me through comot o. A house wey I rent, wey dey near house, e go go there, e get the key, e go come dey poison my food when I dey eat. I come dey sick, my people. Make una listen o. So from there, na now I come go hospital. I no know say e still no doctor wey dey hospital, they still drug me for hospital. Abeg o, make una see as I be before. My head dey hot everywhere now. All body dey pain me. Na hide I come hide so, my people. Abeg, make una share this video for all over the world. Make una see as I be before. See as I be before, my people. So this poison, na make una see my number, make una see my number, make una see my number. I be Odebeki, make una see my number. Please, my people, I wan call her telephone number if you are interested to call her. Abeg, God bless everybody. I no show my face. I just do this video because of she. +39 35 12 44 51 17. +39 35 12 44 51 17. Make una see am o, make una see am o. Abi I no put am well? No, na like this. Make una see my number, my people. Make una come rescue me. I dey run, dey go. Now I no know where I wan go. I come hide. They dey mock me up and down. Then make una share this video for all over the, make Italian people, make they see am. Governor, make they see, all of them see am. Make una come help me o, abeg o. I dey Italy o. I dey Italy o. I dey Italy o. They wan kill me o. Abeg o, make una come help me o. So that all of them, make una come help me, abeg o. I dey beg una o. I get evidence for here. Make una see am o. I get evidence. I get everything. Make una see am. Make una see am. I don go carry doctor report. Make una see am o. Make una call all of them. Make they come help me o. Abeg o. All over the world they cry to so Nigeria people. Make una come help me. I dey Roma. This thing happen for hospital of San Giovanni. For so San Giovanni for Italy, yeah. San Giovanni for Italy hospital. Na e happen. Make una come, make una come help me o. Make una do, make una check this video, abeg, my. Hello, my people. Play am once. Me o, I dey Italy o. I be Odebeki o. Make una see me o. E don tey when I dey Italy, my people. Make una share this video for all over the world. Make una see wetin dey happen to me o. Make una come help me, abeg o. I marry Italian mama o. So you wan collect my children. Waga video na wala wowo. They don drive me through comot o. A house wey I rent, wey dey near house, e go go there, e get the key, e go come dey poison my food when I dey eat. I come dey sick, my people. Make una listen o. So from there, na now I come go hospital. I no know say e still no doctor wey dey hospital, they still drug me for hospital. Abeg o, make una see as I be before. My head dey hot everywhere now. All body dey pain me. Na hide I come hide so, my people. Abeg, make una share this video for all over the world. Make una see as I be before. See as I be before, my people. So this poison, na make una see my number, make una see my number, make una see my number. I be Odebeki o, make una see my number o. Make una see am o, make una see am o. Abi I no put am well? No, na like this. Make una see my number, my people. Make una come rescue me. I dey run, dey go. Now I no know where I wan go. I come hide. They dey mock me up and down. But make una share this video for all over the, make Italian people, make they see am. Governor, make they see, all of them see am. Make una come help me o, abeg o. I dey Italy o. I dey Italy o. I dey Italy o. They wan kill me o. Abeg o, make una come help me o. So that all of them, make una come help me, abeg o. I dey beg una o. I get evidence for here. Make una see am o. I get evidence. I get everything. Make una see am. Make una see am. I don go carry doctor report. Make una see am o. Make una call all of them. Make they come help me o. Abeg o. All over the world they cry to so Nigeria people. Make una come help me. I dey Roma. This thing happen for hospital of San Giovanni. For so San Giovanni for Italy, yeah. San Giovanni for Italy hospital. Na e happen. Make una come, make una come help me o. Make una do, make una check this video, abeg, my. You dey ask, maybe you are just coming. Listen to her. I dey Italy o. I be Odebeki o. Make una see me o. E don tey when I dey Italy, my people. Make una share this video for all over the world. Make una see wetin dey happen to me o. Make una come help me, abeg o. I marry Italian mama o. So you wan collect my children. We don divorce. They don abandon me. They don drive me through comot o. A house wey I rent, wey dey near house, e go go there, e get the key, e go come dey poison my food when I dey eat. I come dey sick, my people. Make una listen o. So from there, na now I come go hospital. I no know say e still no doctor wey dey hospital, they still drug me for hospital. Abeg o, make una see as I be before. My head dey hot everywhere now. All body dey pain me. Na hide I come hide so, my people. Abeg, make una share this video for all over the world. Make una see as I be before. See as I be before, my people. So this poison, na make una see my number, make una see my number, make una see my number. I be Odebeki o, make una see my number o. Make una see am o, make una see am o. Abi I no put am well? No, na like this. Make una see my number, my people. Make una come rescue me. I dey run, dey go. Now I no know where I wan go. I come hide. Dem dey mock me up and down. Abeg, make una share this video for all over the, make Italian people, make dem see am. Governor, make dem see, all of dem see am. Make una come help me o, abeg o. I dey Italy o. I dey Italy o. I dey Italy o. Dem wan kill me o. Abeg o, make una come help me o. All of dem, make una come help me. Abeg o. I dey beg una o. I get evidence for here. Make una see am o. I get evidence. I get everything. Make una see am. Make una see am. I don go carry doctor report. Make una see am o. Make una call all of dem. Make dem come help me o. Abeg o. All over the world dey cry to so Nigeria people. Make una come help me. I dey Roma. This thing happen for hospital of San Giovanni. For San Giovanni for Italy here. San Giovanni for Italy hospital. Na e happen. Make una come. Make una come help me o. Make una do.